ফালাইয়া দাও ব্যাঙ, কান্তি করে ব্যাঙ। এটার মানে কি? Omoni mane tamo saiman, saimanglak. So guys, तो फिर से सभी को मेरे चैनल पर दिल से स्वागत करती हूँ। तो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ हमारे कल्चर में जो ये रेसिपी है फ्रॉग का। तो हमारे ट्राइबल लोग ये सीजन में फ्रॉग पकड़कर, बारिश के टाइम फ्रॉग पकड़कर खाते हैं। तो ये नेचुरल चिकन है, कोई medicine, injection, chemical वाला चिकन नहीं है। तो ये natural pure chicken है। तो कोई भी ये वीडियो को देखकर छी ये माँ ऐसा मत बोलना, क्योंकि ये नेचुरल चिकन है। तो हम लोग भी ज़्यादा खाती नहीं हूँ, कम ही खाती हूँ, बट ये नेचुरल चिकन है इसलिए खाती हूँ। तो गाइस, ये फ्रॉग चिकन सिर्फ ट्राइबल लोग ही नहीं खाती है, नॉन ट्राइबल लोग जैसे बंगाली लोग भी खाती है और भी कई जाति के लोग खाती है ये फ्रॉग चिकन। तो मैंने देखा आजकल बंगाली लोग भी खाती है ये फ्रॉग चिकन को। तो ये नेचुरल चिकन है इसलिए शायद खाता होगा शायद वो लोग भी, क्योंकि हमारे गांव में कई बंगाली लोग रहते हैं, वो लोग भी ये फ्रॉग चिकन को खाती है, मैंने देखा। तो सो गाइस, तो ये ही एक अनकॉमन चीज़ें हम लोग खाती हो। तो दूसरा और अनकॉमन चीज़ें जैसे गाय, भैंस, डॉग, सांप, यह सब हम लोग नहीं खाती हूँ। सिर्फ एक ये ही फ्रॉग अनकॉमन चीज़ें हम लोग खाती हूँ। So follow me guys, तो फॉलो करना। और एक बात बताना चाहूँगी कि बॉयलर और पिग चिकन से ज़्यादा तो यही अच्छा है, क्योंकि बॉयलर तो इंजेक्शन वगैरह से बनाता है, बड़ा करता है। तो पोर्क भी, पिग चिकन भी, फ्रॉग चिकन भी मेडिसिन के थ्रू ही आप पालती है। गाँव में भी देखती हूँ, घर घर में मेडिसिन वगैरह खिलाकर ही पालती है। तो पोर्क चिकन भी अच्छा नहीं है सेहत के लिए, और क्या कहते हैं, बॉयलर चिकन भी अच्छा नहीं है सेहत के लिए। तो ये फ्रॉग चिकन मछली की तरह ही है, पानी में रहती है। तो ये देसी मुर्गी की तरह ही है चिकन। तो वही वीडियो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये मैं मेरी भाषा से, बट ये ब्लॉग में मेरी भाषा से ही, मेरी कल्चर के भाषा से ही बोल रही हूँ, क्योंकि हिंदी से बात कर रही हूँ थोड़ा सा, क्योंकि कई फॉलोअर्स है मेरी जो नॉन ट्राइबल है, तो इसीलिए आज थोड़ा सा यहाँ पर फर्स्ट इंट्रोड्यूस पर ये हिंदी से थोड़ा बात किया। So follow me guys. Khaksa kani ani manwi, ani mwkhwtwng. Acha. Omono suina kha tabuk chasinai omo. Phungni time o kisa ang bok khaila o pudina chao. Gas acidity rokni problem ha bagwi. Ani bwsano charo same no bobo ang hai. Guys, hwnkhe tabuk morning time o kisa breakfast khainai. O jaga tongo Horlicks, Oreo biscuit, tei slice. Buino jotono ramsukha, ramsukha. Abo bagwi kisa health no care khainai hinwi uansukha. Tamo sanai, ang khe jotono no care khaio, but ani khe ang khaimaya. So guys, hinkhe breakfast khaima pore tabuk phaikha yongla khoknani. Omo hinkhe ani pati dep miya parao thangwi bwthai tongphaikha. Hello guys, tini hinkhe yongla gabeng chanai. Like, kosa khe tini khe yongla gabeng chanai. Saimaya nwng chara cha. Ang chao, besi le saimaya, haiphano omo kisa kom no chao ang bo. Haiphano tini chalainai. Bosorni tini first time yongla gabeng chana nai tongo. Hinkhe yang hinkhe khugui tongo. Omo khai miya para o thangwi nai bwthai tubui mani bwsai. Oro 2 kg rok kabar na. Bazar o hinkhe 300 taka kg rok. 400, 500. Yongla gabeng. Masi manthokya. Tang hinai omo teisa chao. Tang hinai poultry rok hinkhe injection rokni, injection rinai phuli rwbaio. Hinkhe mangso wak bahan rok hinkhe bithi rokni, tablet rokni. Omo hinkhe pure natural, natural chicken. No medicine, no injection. Natural obo prakritik bhabe toyar wngmani ta, desi murgi hai, desi tok hai. Tamo khai song, tamo khai cha, kisa phunukgano, chwng tamo khai songwi cha. O nahari kisa khukmani rok phunukgano. Para rok hai kisa khamo, thapla rok ni khugui mano, omo town rogo ba khukna kisa kosto nangwi tongkha. Ai, kono hari tini khe chanai. Kono hari guys. Oro khuka tabuk maktham. Hingke baksa hingke bisi rok hinano chao rok hinwi nai. Tam sanai tabuk omo Tiprasa bade bo wansa rok bo chao. Wansa rok no bo than thama nugo bolong kheto rogo. Hingke wansa rok bo chao tabuk bo. Tang sajaman, tang hingke omo natural chicken. No medicine, no injection. Prakritik babe toyar wngmani chicken. Hingke health ni bagwi kaham, jemon rok hai, kucha rok hai omo bo. Kaisa kok muitu makha o yong beng no nugwi nai. Phlaya do beng, ganti gore peng, mane ki? Kaisa kok bai no, mane kaini kok bai no, abo isara kaisa mansi. Tamo ni saka bujidi. Tamo lachina to, chaman ba. Aje baje le chaya bele, sirok, siburok, ahai rok le chaya bele. Hingke wak rok sita ba, aje baje chabla sa, phiyok rikha, hingke khirok, tirok. Ang to wak bahanok se chai maya. Actually, kono chicken phano se chai maya, pote bo chai maya, allergy gwnang. Aro kisa kisa chao, tei kucha kisa chao. Hingke gobe wasuk chai maya. Tamo jani nungjago. Haino dui tin tukra chawan ta. Hingke bo ayang o yang rok khoksa hingke ang yang mairok bok saka. Hingke oro mosla rok swlamwi tongo. Hingke ganglam kisa gudok khainai. So guys, hingke o yongla gabeng no songna bagwi oro piyaj kisa rikha oro kaisa, hingke oro alu kisa, oro hingke moso, haching, risum, piyaj paste khaijak, hingke oro nang dhoniya rok no bo ek logi mix khaina nai, oro rikha jira. Oro no rikha dhoniya, hingke moso gura no last o rwmani kisa. Ek logi rina kha bo ang. Tungwi thangkha, hingke tabuk ang aro risina pila phuru no omo kisa elachi, darchini, tarpore rwmani tejpata, tarpore rwmani piyaj rajak kaisa. Oro soltwi bo ang rina kha. Soltwi chamus kaisa, kisa chicken bo kwbang ba. Oro hinkhe ani bwsani manta baji khaina bagwi. Yang to piyaj rok baji wngkha. Tabuk oro paste mosla no ri sinai. Oro no som bo rina kha. So, mosla khlai, mosla khe moso gura kisa rikha. Tabuk hinkhe kisa ani doina balai khogwi twlang garana. Gabeng muiyo ri chanani. Adi bwswk kwlwi kwlwi khe achai tongkha ani doina balai rok. Kisa kabang kheno nawano. Hwnkhe, is. Hai, hai, hai. Musi nukya bisingni phari. Hwnkhe kisa kwbang khe nasinai. Aswk nakha. Mara nangno na. Bahai motom khe chanani. Alu rok tei kisa kaham khe muna bagwi bahan bo. Tei kisa kaham khe muna bagwi oro bwtwi kisa rikha. Ono tei bo tabuk ang haino hai 10-15 minute hai songwi nabonai. Tarpore khe ani doina balai kotor kasing mosla de tam hiya bono rwui nai kari sinai. Rwui rwkha ani doina balai no. So guys, hinkhe tamo hinkhe chana bari songbaikha. Omo hinkhe baji, omo hinkhe mui, omo hinkhe gudok. Tini chasinai. So guys, hinkhe mairok chabaikha, hinkhe ani tini video aswk jotoi narwgo, hinkhe ani video rokno chajagwi tongkha, hinkhe support khaidi, follow khaidi, channel o kwtal hinkhe ba subscribe khai tongdi. So bye bye, video naimani bagwi jotono hambai, hinkhe next video no follow khlaidi, bye.